Je ne suis jamais très fière de dire que j'ai fait une dépression, même si je considère que c'est probablement une des meilleures choses qui me soit arrivée dans la vie. Et oui, je constate que j'en ai encore honte, presque 2 décennies plus tard, parce que c'est comme ça, parce qu'on croit que c'est une faiblesse. Mais maintenant que je connais le parcours qui m'a conduite un jour à vouloir démissionner de ma vie, cela m'aide à être un peu plus indulgente à mon égard. Car oui, la compassion envers autrui, c'est bien. Mais que fait-on de la compassion envers soi-même? Je ne peux pas parler de la dépression des autres, mais j'ai envie de vous raconter ce qu'elle m'a fait vivre à moi et ce que j'en ai retenu. Peut-être cela vous aidera-t-il à mieux comprendre le tsunami qui traverse votre vie présentement. Tout d'abord, je pense avec toutes les fibres de mon corps qu'il y a plus à gagner qu'à perdre dans le fait de vivre ou de subir un burn-out, un gros down, une envie de mourir. Cette sortie de route que la vie nous oblige à prendre n'est pas aussi hostile qu'on veut bien le croire. Elle est simplement un passage obligé pour nous amener ailleurs, là même où notre âme voudrait nous voir être en réalité. En fait, la dépression a des choses à nous dire, des choses que nous refoulons depuis trop longtemps et qui n'en peuvent plus d'être retenues captives. Elle est probablement le seul moyen que le corps a trouvé pour nous forcer à plonger au fond de nous pour voir ce qui s'y trouve. Un tête-à-tête obligé est certes extrêmement pénible, mais nécessaire à notre futur bonheur. La dépression, c'est une rencontre avec un bulldozer qui nous amène à nous démanteler pièce par pièce pour mieux nous reconstruire. Mon mal-être à moi. J'ai grandi avec la conviction que je n'étais pas digne d'être aimée, tant et si bien que mon mode de survie à moi a été de faire comme si je n'existais pas. Je suis devenue une enfant invisible, d'une extrême timidité parce que mal dans mon corps, mais surtout mal dans mon âme. Ainsi, en vieillissant, ma plus grande carence, outre le fait de ne pas avoir connu la sécurité d'un foyer aimant, a été de ne pas pouvoir m'exprimer librement. Un besoin qui, en vieillissant, est devenu de plus en plus présent et de plus en plus oppressant, au point même où, à une certaine époque, j'ai voulu exister fois 1000 en aspirant à devenir une chanteuse populaire. Je voulais passer de l'invisibilité à la célébrité. Puis un jour, épuisé par tous les efforts que mon rêve me demandait et la pression énorme du fait que les années passaient et que je n'étais toujours pas ce que je voulais être, j'ai senti que je n'y arriverais plus, et c'est alors que mon monde s'est écroulé. En l'espace de quelques semaines, je me suis vue devenir une personne que je ne connaissais pas. Lorsque je pense à cette période obscure de ma vie, l'image qui me vient en tête est celle d'une personne glissant lentement au fond d'un océan. Elle passe de la lumière à la noirceur totale, terminant sa descente là où il n'y a plus aucun son, plus aucune vie, plus aucune possibilité autre que celle de cesser de respirer. Remonter à la surface. Pour pouvoir remonter à la surface, il m'a fallu laisser au fond de ce sombre océan tout ce qui alourdissait ma vie, le sentiment de ne pas être digne d'être aimé, ma honte d'exister, la conviction de ne pas être une personne intéressante, tout ce qui m'empêchait d'avoir une vie normale en fait. D'avoir touché le fond m'a permis de remonter à un niveau que je n'aurais pas cru possible, et c'est ainsi que j'ai découvert que je n'étais plus la même. J'étais une version améliorée, plus à l'aise dans son corps et dans ses émotions, et j'arrivais désormais à m'exprimer sans réserve à n'importe qui, n'importe où et n'importe quand. L'enfant timide, insécure et renfermé qui sommeillait encore en moi une fois adulte avait maintenant totalement disparu. C'est comme si quelqu'un avait ouvert la porte du cachot dans lequel j'étais enfermée depuis ma naissance. Aujourd'hui, je clame haut et fort que la dépression m'a littéralement sauvé la vie. Elle m'a sauvée d'une existence vide de sens, parce que depuis toute petite, je n'arrivais pas à être dans la réalité ce que je savais être à l'intérieur. Bien sûr, l'année de ma dépression a sans doute été la pire de toute ma vie, mais une fois sortie du long tunnel noir,
Je me suis mise à voir ce drôle de mal comme une bénédiction. J'ai compris à quel point son but n'était pas de me détruire, mais de m'aider. M'aider à me déconstruire pour pouvoir mieux me rebâtir par la suite. Il faut parfois aller au bout de sa douleur pour arriver à s'en départir. Nous sommes les vagues d'un même océan. Nous aurons beau clamer haut et fort notre différence et vouloir à tout prix être considérés comme étant uniques, nous sommes les vagues d'un même océan. Nous vivons tous les mêmes défis, avons tous à surmonter les mêmes épreuves. Nos sentiments, nos émotions sont les mêmes, peu importe où nous naissons ou mourons sur cette planète. En réalité, nous sommes en quête de la même chose, le bonheur. Un bonheur qui peut prendre différentes formes et couleurs, mais qui, en bout de ligne, recèle un seul et même joyau, l'amour. Lorsque la dépression frappe, c'est souvent parce que l'amour a disparu. L'amour de son travail, l'amour de son partenaire, l'amour de la vie tout court. Sur lui qu'il faut tout miser et concentrer nos efforts afin que la structure sur laquelle on entre. Une personne qui s'aime se sentira rarement seule. Une personne qui s'aime ne restera jamais bien longtemps dans une situation qui risque de la blesser. Peu importe à quel point la vie l'a bafouée, une personne qui s'aime saura toujours se relever. Alors, si nous apprenions à nous aimer, tout simplement.